nyuam Hmoob Mes Kas los noj qe muaj me nyuam na. Noj lub ntxiv, noj tso peb yuav mus. Noj ntxiv os. Noj qe muaj me nyuam na. Tej no tog pem lawm, tog pem lawm, tog pem lawm. Nws twb noj tawm qhov tawv tawv, tawv tawv tawv. Tawv tawv nws noj tsis tau. All right, let's go. All right. Okay, I eat one now then. Okay. Noj, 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 noj kom tas tso. Noj, noj kom tas peb mus ua teg. Behave yourself. Noj. 1 moos ces, 1 moos kheeb rau 2 moos, 2 moos ces laij. Noj qe, noj qe kom tas peb. Muab ntim rau hnab txaj tom kuv niam. Koj pem tsev los, koj yuav pem tsev los koj tseem mus tom tab laj? Tsoo tab laj los tsoo tab me ne. Tso no cov no, noj tsuag kom tas ne cov qe qe na. Ntau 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 me los ntses, ub, too much, too much. Ok, me me no. Me nyuam Hmoob Mes Kas los noj qe muaj me nyuam hu dab kawg los txog tim Nplog no mas dab tsi noj tas li, tim Nplog tim Mes Kas mas dab tsi noj. Txoj puab txoj puab tsoo to tas li. Niag las npua no mas peem las tshaj plaws li. Nws twb ntog tim uas taw ntaiv, ntaiv twb muab nws rub mas tsis paub hais. Nws ruam, nws xav peb tsis mus ces nws cia li nqis rov qab lawm los. A Meej no, nws ces ntog li ntog, ntog li ntog. Tso tes, tso tes peb mus.